Bonjour à tout le monde, ici Jean-Claude Sely, guérisseur, magnétiseur en Suisse. Tout d'abord, êtes-vous bien abonné à ma chaîne YouTube car cela me permet d'avancer et je vous en remercie. Merci aussi de liker ma vidéo si vous l'appréciez et sous cette dernière, vous trouverez des liens utiles comme mon site internet ainsi qu'un numéro de téléphone, un lien de software voyance tarologue réputé, ainsi qu'un lien des films Jupiter, des films sur la nature, l'ésotérisme et bien d'autres choses. Aujourd'hui, nous allons parler du ronflement. Le ronflement est produit par la vibration des tissus mous de la luette et du voile du palais lors de l'inspiration, principalement quand on dort sur le dos. Il est surtout gênant pour l'entourage car il peut être très intense. Ses principales causes sont le surpoids, l'âge à cause du relâchement des tissus, des polypes nasaux ou une hypertrophie des cornets, de grosses amygdales, une déviation de la cloison nasale, la prise d'alcool ou de somnifères, le tabagisme, un cou plutôt court et un petit maxillaire inférieur. Certains types de ronflements s'accompagnent d'apnées, c'est-à-dire d'un arrêt ponctuel de la respiration. Quand les apnées sont trop fréquentes et responsables de troubles de la vigilance, on parle de syndrome d'apnée du sommeil, SAS. Cette affection peut avoir des conséquences graves sur la santé, hypertension et maladies cardiovasculaires principalement. Le diagnostic s'effectue en passant une nuit de surveillance en milieu hospitalier spécialisé afin de quantifier la quantité et la durée des apnées ainsi que leur retentissement sur l'oxygénation du sang et la qualité du sommeil. Quels sont les symptômes maintenant? Syndrome d'apnée du sommeil, impression de sommeil non récupérateur, sueur nocturne, mal de tête au réveil, asthénie avec somnolence diurne pouvant être responsable d'accidents de voiture. Le conjoint peut décrire des apnées d'une durée de plus de 10 secondes fréquentes au cours de la nuit. Quels sont les conseils? Assez souvent, le ronflement et même certains SAS peuvent être réduits si l'on perd du poids, si l'on arrête de fumer, si l'on évite de boire de l'alcool le soir et si on apprend à dormir sur le côté. Voilà, j'espère que ces quelques informations vous auront été utiles. Je vous dis maintenant à tout bientôt. Merci de votre attention.